Doğrudan köşteyim. Bağırcan, oğul, oğul. Bağırcan endi bağırdın senin demesini almaydı. Ол енді туған жердің төсінде көкпар тартпайды. Ол енді жарым құшып баласын сүйе алмайды. Олының атшалын тартып азамат болғанында көрмейді. Кешегі қанды шайқаста бауыржан мерт болды. Ол қаруластарын құтқарды, өз ерлікпен қаза тапты. Кек сақтап жүректерінде, оқ сақтап сүйектерінде, өмірге өздерін беріп көз жұмды ол мәңгілікке. Жеңісті жақын еткендер, тым ерте сөніп кеткендер, сөнбейтін алау барына мәңгілік сеніп өткендер. Жеңісті жақын еткендерің үшін, ел үшін құрбан болғандарың үшін, мәңгілік үнсіз қалғандарың үшін, мәңгілік от боп жанғандарың үшін, еске алып бір минут үнсіз тұрайық. Кестені оюлап тігетін саусақтарым, күннің күнінде мылдықтың шүріппесін баса, баса сүйілденеді дедер. Кім ойлаған, Хобданың суында еркеле жүзіп жүрген бақытты күндерімді соғыс ұрлайды деп. Кім ойлаған, шыбынды шүберекпен қуып жүріп өлтіруге қимайтын ел жүрегім қорғасын боп оққа айналады деп. Кім ойлаған,